El día, amigos, con fuerte lluvia y tolvaneras producto de la presión atmosférica. El descenso de la temperatura provoca presiones atmosféricas que incrementan la cantidad de la lluvia. Pese a la lluvia, no disminuye la cantidad de contaminantes suspendidos. Vemos cierta visibilidad en toda la parte de la ciudad, pero pese a la lluvia no vamos a tener un descenso, puesto que la actividad nocturna de transporte es la que mayormente está generando todos estos contaminantes desde las 4 de la mañana. Si tú tienes una flotilla de autotransporte, por favor, te pedimos que si te da suficiente utilidad, pues cambies esos motores. Ya los motores diésel no pueden seguir contaminando más a esta ciudad. Vemos cómo se manifiestan pues todas estas acumulaciones masivas de gases irrespirables, injustamente para toda la población del país. Vemos la zona de Toluca también con fuerte lluvia, ya en la carretera, ¿sí? Toda la parte de la Jusco también con lluvia, la parte de Plateros, la parte de San Ángel, Mixcoac, Cuapa, la parte del aeropuerto con lluvia, la parte de Tepozotlán, Atizapán, Tlalnepantla también con lluvia, la parte de Sayavedra con lluvia, Lago de Guadalupe. Todas las regiones están ahorita pues con esta gran bendición que es la lluvia, pero no podemos seguirnos ateniendo a que la lluvia limpie toda la porquería que generamos día a día. Por favor, amigos, despertemos, tengamos conciencia, hagamos este cambio colectivo. La bóveda se ve cargada de agua, mañana posiblemente un día muy limpio, pero pues todo depende de seguir haciendo esta contaminación con lo que no debemos. Que tengan buena tarde, Dios los bendiga, buenas noches.